wiersz dla mamy. Jak gdyby to mama mówiła, jak gdyby mama opowiadała. Ona mieszkała w takiej części miejscowości, która się nazywała Wojennym. Wiele lat to przeżyła. Było jej bliskie. Na Wojenne. Mamie. Na Wojenne. Mami na ich ścieżkach. Idu po swoich ścieżkach. Po swoich ścieżkach boso. I choć mia wicznist, ne, ja dalej rosnę. Choć mia już w żywych neje, choć mi tu dobry w Boga, za jedną radę blem do mił drogę. Od peryliska zejdu putykom na Wojenne i budu w sebe zas w zawitni zegły. Stężkę dzieciństwa mojego, stężkę mojego lita, nie zarosnę w a tak bolite. Stężkę dzieciństwa mojego, stężkę mojego lita, nie zarosnę w a tak bolite. Od pieluch, od dzieciństwa żyłem w atmosferze rodzin mojej kultury, rodziłem mojej pieśni, żyłem z nią, płakałem z nią i śmiałem się z nią razem z mamusią. I tak już się potoczyło całutkie życie. Jakoś kiedy byłem w szkole średniej już, kiedy później studiowałem trochę po drugim roku Chrześcijańskiej Akademii Teologicznej w Warszawie, wziąłem urlop dziekański. Przez cały ten czas, kiedy siedziałem za szkolną ławą, owszem, na ławce był zeszyt do pisania, notatnik, ale pod ławką była zawsze jakaś książka. Później już, w troszkę późniejszych latach właśnie, w średniej szkole i na studiach, która traktowała o mężczyźnie. Z początku miałem w szkole same piątki, albo prawie same piątki. Później było coraz gorzej, bo ja siedziałem w Vancouverie. Nie umiałem inaczej żyć. No już i później tak się złożyło, że zacząłem, nazwijmy to amatorsko-profesjonalnie, żyć z Vancouverem, bo pisać, wydawać, redagować, organizować imprezy łękowskie, uczyć dzieci łękowskie. To było dla mnie wielką radością. Cieszę się, że Bóg dał mi takie życie. Ale ja Łękowinę kochałem tak, że wydawało mi się, że każde drzewo, każdą trawę kocham. To jest moja trawa. Chociaż ciągle mi było żal, że prawie to jest moja trawka, ale jednocześnie nie moja.